watch me breaking. You're sweet. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, real free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me. I got you wrapped around my finger, but don't you try to call me tomorrow. There's nothing personal in having a little fun. You wait and see if it's what you Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je vous prends pour une nouvelle vidéo aujourd'hui. Dans cette vidéo, je vais partager avec vous ma routine d'un après-midi après le travail. Je vais vous montrer ce que je fais habituellement après le travail. Donc, dans la cuisine, je tournais en rond, mais je vais faire une petite rangement, nettoyage, vraiment légère, puisque c'est vraiment une routine du quotidien de ce que je fais habituellement en après-midi. Je vais ramasser tout ce qui traîne dans la cuisine et puis le salon. Et par la suite, je vais arranger. Je vais enlever la majorité des décorations de la Saint-Valentin. Je vais laisser la couronne que vous voyez sur la haute, mais sinon les autres choses, je vais les enlever. Donc voilà, je vais commencer par débarrasser la table de la cuisine parce qu'il y avait beaucoup de choses quand même qui traînaient. Il n'y avait pas vraiment, en ce qui concerne le sol, c'était quand même correct, c'était pas sale, mais la table, le comptoir, il y avait quelques vaisselles qui étaient dans le lavabo, alors dans l'évier. Alors je vais tout arranger puis organiser cela et je vous embarque avec moi. N'hésitez surtout pas à vous abonner à ma chaîne après avoir regardé cette vidéo. Partagez et likez. Donc, je vous souhaite un bon visionnage. Speed away from the holy mind, pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on, but you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road tonight. Lost my head, don't feel my spark between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving.
Je débarrasse tout ce qui traîne dans le salon. Alors, je replace les coussins. J'ai nettoyé mes canapés. Donc, ne faites pas attention parce que je viens tout juste de remarquer que j'avais un petit souci. J'ai mis ma veste à l'envers parce que j'avais froid. Et j'ai remarqué que ma veste était à l'envers puisque j'ai vu l'étiquette était à l'extérieur. Donc, ne faites pas attention à ma veste. Donc là, je débarrasse la table basse au niveau du salon. Je vais la sprayer avec le produit de Sunday Cleaning que j'utilise sur presque tous mes meubles. Je l'utilise sur mes meubles en tissu, mes meubles en stainless, mes meubles en verre et il n'y a aucun dégât. Je l'utilise en fait sur le comptoir également de ma nouvelle cuisine et il y a aucun dommage. Donc voilà, j'aime vraiment l'odeur de ce produit parce que ce n'est pas vraiment chimique comme des autres produits. Je ne fais pas de la publicité. Donc voilà. Donc je place mon petit pot de fleurs sur ma table basse, puis on va poursuivre avec la vidéo. You take my love for granted. Say a bunch of stuff you never mean, yeah. Voilà, je passe mon aspirateur sur le tapis. Alors, j'avais déjà passé le balai sur le plancher. La vidéo est terminée. J'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez surtout pas à vous abonner à la chaîne pour me soutenir, partager et liker. Quant à moi, je vous laisse et je vous retrouve très prochainement pour une nouvelle vidéo sur ma chaîne. Bye guys! To just be nothing else. I'm a sucker for your love, even though it's kind of toxic, babe. You know I feel it when we touch. That your love is from a different place. It's toxic, babe. Not sure what I expected. I'm the landscape you need to see. You are the artist I'll never be. I'm so sorry I never stay. Overreact and just walk away. Take me back to the place I know. I have the power to let things go. I'm so lost I can't see the shore. You know what that means, we've been here before. I lose my self-restraint. I think we're done, then you add more pain. I calm down and watch it dry.